Kuhlile Maswati lamahle ngelesithathu, asinibingelele siphindze sinemukele etindzabeni tensimbi yesikhombisa kusihlwa la Eswatini TV, kungiso sibuko semaswati. Libito lami ngingulindo kuhle wakaMasuku, nginaye Zama wakanzimandze. Nathi ke tihloko letihamba embili lomuhla. Indvuna yelitiko letemphilo lizinkosi itsi emaswati akabeke umoya phansi njengaloku luhlelo lwelive lwekutsenga umjovo wekugomela umkhuhlane i-COVID-19 lusengakatsikabeteki indzawo. Hulumende uyaticitsa tinkhulumo letitsi umele kukhangetwa umjovo wemkhuhlane i-COVID-19. Inhlangano yakaPhilani Maswati seyinikelelwe tingubo letilinganiselwa etinkulungwaneni letingema-23, 23,000. Tindzaba. Indvuna yelitiko letemphilo lizinkosi itsi emaswati akabeke umoya phansi njengaloku luhlelo lelive lwekutsenga umjovo wekugomela umkhuhlane i-COVID-19 lusengakatsikabeteki indzawo. Indvuna ikusho lokhu kulandzela kutsi kube nembiko lophume kulelinye lemaphephandzaba libe unika umcondvo lotsi kutsengwa kwalomjovo kungenteka kuphatamiseke kulandzela kwekutsi livele India la kutholakala khona lomjovo lime kuthengisela lamanye emave. Indvuna yelitiko letemphilo lezinkosi emhlanganweni nebetindzaba lebewukadze ubanjelwe emahhovisini etindvuna tembuso ngalesitsatfu inike sive dvolocina kutsi umjovo wemkhuhlane i-COVID-19 wehlobo le-AstraZeneca utawufika kuleli noma kanjani kule nyanga letako. Sive lesajova ngawo kubheke kutsi sijove futsi makucala yona le nyanga letako. Le COVAX facility isilethele lamadoses ekucala. Lawo esibili beyivele isitawaletha ngaMay. Sisabhekile ke ngoba kude lesitshele kona ukuthi ayiteyawaletha. Kwesibili ngekuthi kulokuhamba kwalama dose lakhona lo 32,000 lebe simsebenzisa, sibheke ukuthi nawafika la tawufika ngaMay sitabe solo sisalungele, solo siseme ngemumo ukuthi sichubeke necampaign. Liveke nine bekunene likhulumisana nalabanye labakha lemithi. Labanye labakha lemithi njengabaka Pfizer nje lesikhulumisana nabo nebaka Moderna. La ka Moderna kukhona nel order lesesilifakile, lelo order liyawubhadalwa ngemali leseyicommitted leyabuya ka Cash Foundation. Liveke belibheke ukuthi njengalamanye emave COVAX utawutfola lo mutsi eveni leNdiya lapho wakhiwa khona. Ngaphandle kwaloko lo mutsi lo waka AstraZeneca, kodwa ke ngaphandle kwaloko leleminye imithi itholakala kulamanye emave la ayakhiwa eveni laseNdiya, leleminye imithi yokugoma. Lenkulumo yendvuna ilandzela kutsi live leNdiya lokungilona litsengisa lo mjovo wehlobo lwe-Oxford AstraZeneca likuvale kwesikhashana kuleli viki kutsengisele emave lo mjovo lapho nalo lisala nalo mkhuhlane ngenhloso yekutsi lijove sive sakulela live. Indvuna yelitiko letemphilo itsi yona nje ibheke kutsi itsatse umjovo wesibili athi nge-26 kule nyanga letako. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Fortune Dlangamandla, nginamuzi Mkhonta sisemahhovisini etindvuna tembuso. Hulumende uyaticitsa tinkhulumo letitsi umele kukhangetwa umjovo wemkhuhlane i-COVID-19. Letinkhulumo ticitfwe indvuna yelitiko letemphilo lizinkosi lapho ichaze khona kutsi ngenyanga yangengongoni hulumende wakhipha imali lengu-200 million emalangeni yekutsenga umjovo wemkhuhlane i-COVID-19. Kungumanje alingiselelwa kungetulu kwetinkulungwane letingema-20 emaswati lesakhomela umkhuhlane i-COVID-19 asebenzisa luhlobo lwemjovo le-AstraZeneca. Hulumende uwatfola kusolwa kakhulu ngekutsi lesinye setizatfu lesenta angatsengi umjovo kutsi umele kukhangetwa tinini telive. Indvuna yelitiko letemphilo lizinkosi iyaticitsa letinkhulumo kanti itsi futsi tite nani liciniso. Indvuna ichaza kabanti nangetinhlelo tahulumende tekutsenga imijovo yemkhuhlane i-COVID-19. Lokunye lesikucacisako lamhla kusakusilo liciniso kutsi hulumende ubheke ukuthi akhangete nje kuphela, ubheke ema donations. Hulumende kwathi ngaDecember wakhokha imali leng 200 million yekuthi itawuthenga ama vaccines. Ngetulu kwaloko kwaphindze kwavela imali lebuya ka Cash Foundation lengemadola aseMelika lang 15.8 million. Yokuthi sithenge ama-vaccine, leyo mali leyo-ke ngiyona ngisisesitawuthenga ngayo lo Moderna, ngoba idzinga emadola, batakhona kuyibhadala khona ngale. Kuphindze kube nalenye imali lechamuke eveni lase Taiwan leng 1.5 million wemadola, nayo letosisita lapha kuthengeni ema-vaccine. So imali yokuthenga sinayo ngalokwenele ukuthi sikhone ukuthenga ama-vaccine latawunela live lonke. Bulukhuni nengcinamba lenkulu lesihlangana nayo ngiyo leyo, ukuthi lama vaccines awatholakali kalula la etimakethe lapha siwafuna ngakhona. Ingako sithenga ngala ka COVAX, lebabuka ukuthi umhlaba wenetiseke kahle, siphindze sithenge nangala ka AU. Indvuna ithi nakungenteka kuphela isikhathi lesilinganiso letinyangeni letintsatfu solo sive lesajova ngemjovo wehlobo lwe-AstraZeneca singakaphindzi sajova futhi, sitawucela phansi. Indvuna ithi lokhu kude bungoti bekuthi mhlambe sekungaphumi imiphefumulo ngenxa yokuthi sive asikajovi ngesikhathi. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Fortune Dlangamandla, nginamuzi Mkhonta, sisemahhovisini etindvuna tembuso. Indvuna yetemfundo Lady Howard yemukelise bothishelanhloko betikolo letingama-70 betikolo telibanga laka grade 0 ngemadesk ekufundzela kanye netitulo. Indvuna beyimelelwe indvuna yetindzaba tebantfu labasha eveni Harris Bulunga, lothe wonke umntwana unelungelo lekutfola imfundo lesezingeni lelifanele atawuba nesisekelo lesicinile. Indvuna Harris Bulunga, lebeyimelele indvuna yetemfundvo, ithi kufundzisa abantwana abasesebancane kakhulu, i-early childhood, yintfo lemcoka etimphilweni tabo bantfwana, njengoba bakhula babe nesisekelo lesicinile. Indvuna ithi sikolwa sisinye sitawutfola ema-desks lasikhombisa netitulo letingama-28. Silitiko letemfundvo, siyathi ke ukuthi kube likhuni kanganani ukuthi singal accommodate le class, kepha ke siyakujabulela lokho ukuthi nibaniketile lithuba labantwana labayawungena kuleli class la grade 0, ngokuthi nabo bayithole le foundation letabasita ukuthi bakhele tikwayo nabachubeka netifundvo tabo. And siyethemba ukuthi laba bantwana lekutathi kusasa betene ngucuko ekuthuthukiseni live lemaswati. Njengoba silana sitothola letintfo hulumende latitsengile ngokuthi nikhona kwenta umsebenzi wenu, siyethemba ukuthi le class la grade 0 litawusitakala kakhulu. Siyabati bumcoka balo. Ngiyatibala nje letinye tintfo maybe letifaka ekhathi kokuthi i-early childhood education ngiyona imcoka ekwakheni nekuthuthukisa umuntu nasikhuluma ngedevelopment. Lamadesi ekufundzela kanye netitulo tekuhlala temukeliswa etikolweni kuto tonke tifundza kuleli, lapho seticale kufundziswa khona tinhlelo telibanga laka grade 0. Etindzabeni kubuye lungelele Magagula Mbongwa Dube izulwini. Indvuna yelitiko letemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu seyisukumise ngalokusemtsetfweni umhlangano wemalanga lamabili, lapho khona emabandla latsindzekako etindzabeni tekuvikela emalungelo ebantfu kuleli ahlanganisa umbiko lekubheke kutsi wetfulwe enhlanganweni yakamhlabuhlangene lebuke emalungelo ebantfu. Lo mhlangano ubanjelwe ehhotela lesibane eZulwini. Akusilo leSwatini lodvwa lelibambe lo mhlangano lofana nalo, njengaloku nalamanye emave langephansi kwenhlangano yakamhlabuhlangene lakalikhulu nema-53 nawo awubambile. Onke lamave kubheke ukuthi ngenyanga yangelweti kulomnyaka abesatfula umbiko ebandleni lelibuka emalungelo ebantfu enhlanganweni yakamhlaba, i-United Nations Human Rights Council Working Group on the Universal Periodic Review Mechanism, lapho atawubachaza kabanti kutsi enteni kucinisekisa kutsi emalungelo ebantfu emaveni abo angulangcono. Ikhuluma ngesikhathi ivula lo mhlangano, indvuna yelitiko letemtsetfo kanye nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu ithi leSwatini ngeminyaka wanga-2016 lawetfula umbiko lofana nalona. Asiniketa ema-recommendations silive lakangwane langu-183. Ngiwo-ke lama-recommendations silive lakangwane besolo siwabuketa, kwaba nelushintsho lolubakhona emitsetfweni letsite. Lefaka ekhatsi bo Child Protection Act, Sexual Offences and Domestic Violence Act, nayo yonke imithetho lebuke nje inhlala kahle yemaSwati lesolo siyilungisa silivela kaNgwane, sentela ukuthi onke emaSwati akhone kuhlala eveni kahle aphindze ahlale ngekuthula. Kumele ukuthi sithi sowuhlanganisa lo mbiko sisebenzisa le zero draft lelungiswe ngiyo le committee, sibuke lapho kushoda khona, lapho singangeta khona, siverifye nalapho sidzinga kuverifya khona, ngoba lo mbiko utawuba ngumbiko welive lonke. Ngaphambilini bokukhandza ukuthi imibiko ayihambi isubmithwe ngesikhathi, bese ukhandza ukuthi letinhlangano letifana njengaMhlabuhlangene natibuka tingakhoni kwati ukuthi live lakaNgwane lona selihambe lahamba umgamu longakanani kulungisa leto tintfo lekumele ukuthi tulungiswe. Indvuna ikhutsata bonke labangenele lo mhlangano kutsi bacinisekise kutsi benta umsebenti loncomekako kusadzingidvwa lo mbiko, kute live litawuhambisa umbiko loveta sitfombe lesingiso. Sihlalo wenhlangano iPhilani Maswati Charity Organization Lutfo Dlamini utsi tingubo tekulala letinikelwe sive solo kwacala lomkhankaso titinkulungwane letingama-23, 23,000. Dlamini uyacela kutsi loku sekusondzela busika bantfu abanikele ngetingubo kutositakala abantu labadzala. Umkhankaso wekunikela ngetingubo wasukunyiswa inhlangano iPhilani Maswati eminyakeni lophelile ngenhloso yekusita bantfu labadzala labadzingile kutsi nabo bafutfumale. Sihlalo walenhlangano Lutfo Dlamini utsi solo bayatemukela tingubo, ikakhulukati njengoba sekutawungena busika, bantfu labadzala batawudzinga kufutfumala. Dlamini utsi solo ucalile lo msebenti sebemukele tingubo leti tinkhulungwane letingama-23, kanti solo bayasincusa sive kutsi sibalekelele kulomkhankaso. Uchwephesha bathi ungathi lobusika lobutaba kubi kakhulu. Singancusa egameni lenhlangano yaPhilani Maswati emaswatini onke ukuthi lonengubo, lonelijazi nabakithi longasalidzingi noma selisebentile noma lisha, amana sihlabe ngesigozwane sitokwati ukuthi sibeketele ukuthi nakefika umuntu omdzala lophethwe lichwa sikhone kumbambisa. Siyethemba lokho ukuthi amaSwati atawujinga sibambise netinkampani njengaloku bentile nakulo mkhankaso besinawo. Etindzabeni kubuye ilungelele Magagula noMbongwa Dube eMbabane. Setingetulu kwetinkulungwane letilikhulu 110,000 tihlahla letihlanyelwe kuleli ngaphansi kwemkhankaso welive wekuhlanyela tihlahla lowatiwa ngekutsi Hlanyela Sihlahla Wonge Imvelo. Loku kuvakele ngambhekeni Nxumalo longusomahlathi lomkhulu etiko letekuvakasha nemvelo, lothe noma sekungena busika lomkhankaso wekuhlanyela tihlahla utawuchubeka. Lo mkhankaso wekuhlanyela tihlahla eveni usukunyiswe eminyakeni lophelile ngenyanga yeNyoni, kantsi live latibekela kutsi lifuna kuhlanyela tihlahla letitigidzi letilishumi eminyakeni lesihlanu. Tinhlangothi letahlukahlukene eveni tibonakele tiwutsatsela etulu lomkhankaso, ngekusho kwasomahlathi lomkhulu etiko letekuvakasha netindzaba temvelo. Kwanyalo nje nasesifikile sesimendile 100 and, almost 110,000, 109 314,000 trees lesetihlanyelwe la eSwatini. Uyachubeka ke futhi do nyalo sekucala lobusika, sekumakhata, tindzawo letinyenti sekungakhandza ukuthi atisalungi lokho ukuthi tingachubeka tihlanyelwe tihlahla, but tikhona letindzawo la ukhandza khona ukuthi liyashisa liya and banawo nemanti ukuthi bangatinaka kulesikhathi sasebusika. Nxumalo uvete ukuthi babambisene kakhulu nenkampani Inyathi Construction lecinisekisa ukuthi nabo bayasifaka sandla kulomsebenzi lomuhle wokuphumelelisa kuhlanyelwa kwaletihlahla kuleli, ikakhulukati naseceleni kwemgwaco lapho basebentela khona. Kulo mgwaco lobeyiwakha lo usuka kaManzini uyawushona eMbadlane, kunetindzawo lapho sesihlanyele khona tihlahla sibambisene nayo inkampani. Ngitawubekisa nje ukuthi njengalapha eNjabulweni. Labe bakukhandza ukuthi khona bathela khona lo mhlabathi labe bawususa la emgwaqweni. Sibe sesiyayilungisa ke lendzawo, nabo sesihlanyela tihlahla, sifaka tihlahla tesintu khona kuleyo ndzawo leyo. Lesethemba ukuthi titawunakeka ngoba tilangekhatsi vele endzaweni yalesikolo saseNjabulweni. Siphinde sahlanyela ke futhi sibambisene nayo lenkampani la ngekhatsi esikolweni eNjabulweni. Tinkampani letitimele letikhicita tihlahla nato tidlala indzima lenkhulu kulomsebenzi ngekutsi tinikele ngetinhlahla tetinhlobonhlobo letingatfolakali melula, kantsi futsi nesive siyakhona kutitsengela letihlahla. Etindzabeni kubika Nomalungelo Jele naMbongwa Dube Kalobamba. Umqondisi welihlangothi letangoma telitulu Dudu Nhlengethwa utsi simo selitulu lesingakajwayeleki kulamalanga sibangwa kuguquguquka kwesimo selitulu. Loku kulandzela kutsi tintatheli talomsakato titsandze kuva kutsi kubangwa yini kutsi emini kushise kakhulu bese entsambama kuyabandza. Isimo selitulu kulamalanga asisiso lesijwayelekile njengoba nanome sekubonakala kuthwasa busika, kepha kushisa kakhulu ungathi kusehlobo. Kusesenjalo entsambama kuba makhata. Umcondzisi ehlangothini lwetangoma telitulu Dudu Nhlengethwa uyachaza ukuthi lokhu kubangelwa yini. Liciniso lithi vele ngalesikhathi lapho khona siku transition, sho ukuthi nje ngale autumn, ngithi kusekwindla, kuba khona lo ukuthi emazinga ethu ekushisa ahle enyuka aphindze ehle. Kepha ke lelinye liciniso lithi ngendzaba yokuguquka kwesimo selitulu, emazinga ethu ekushisa siwabonile nasithi siyabuka nje, sicomparisha neminyaka lesemuva, ukuthi aya ngekwenyuka. Nanyalo leso simo leso siyachubeka, and nasibuka mhlaba wonke, analyze WMO, lapho khona tonke tinhlangothi tesimo selitulu umhlaba wonke tithelela khona, kuyakhanzakala lo ukuthi vele lo mnyaka lesikuwo wa 2020 nawo ungilomunye lo condze kuphula lirekhodi lapho khona likhona lithuba lekuthi ungaba ngiloshisa kakhulu kunayo yonke, noma ube kule mibili noma lemithathu leshisa kakhulu kunayo yonke nasibuka le trend lechubekako. Lekwenta ke vele ukuthi emazinga ethu ekushisa siwabhekile lo ukuthi achubeke abe ngilanyukako, kepha le transition seyikhona lokho ukuthi vele sesiyakhona ngasebusika. Nhlengethwa uthi emazinga ekushisa asatawuchubeka aphakame kude kungene busika lobuphelele, phindze nasebusuku kubanze kakhulu. Uthi batangoma telitulu basabuka basahlola ukuthi ingabe lobusika balonyaka butawubanza kanganani. Batawubese bayawetfula umbiko logcwele esiveni. Etindzabeni kubika Lungelela Magagula eMbabane. Inhlangano yesiphambano lesibovu ibaphalali eSwatini Red Cross Society icecesha emavolontiya latawufundzisa sive ngebumcoka bemijovo ekugomela umkhuhlane iCovid-19, njengoba leSwatini selicalile kugomisa sive kulomkhuhlane. Lamavolontiya atawuchuba lo msebenzi ngaphansi kwemkhankaso iGate to Gate campaign lotawuba khona etifundzeni totine telive. Ngekubona bumcoka bekufundzisa sive kabanti ngemjovo ekugomela umkhuhlane i-COVID-19, inhlangano yesiphambano lesibovu ibaphalali yeSwatini Red Cross Society icecesha emavolontiya lendlulako 250 lekutawutsi kungakapheli malanga mangakhi ahambe likhaya ngelikhaya emimangweni kuyewufundzisa sive ngemijovo yekugomela lo mkhuhlane. Lobuke lihlelo lalomkhuhlane kule nhlangano Dumsile Maduna uchazile ukuthi kulesikhathi lenhlangano ihlose kufinyelela nakubantfu labavame kusalela ngaphandle etinfeni letinyenti. Kulesikhathi lesi nje siku-era ye-vaccine, so siva thine ezibaphalali ungazothi asikabi nesikhathi lesi enough sekuba prepared for the vaccine in terms of awareness, yes. Naloko ukuthi-ke sifuna kufundisa emavolontiya ethu ukuthi aphume ayosimelela le ngaphandle njengoba basulwa enda le door to door, afundzise ngayo le vaccine. Ngetulu kwaloko futhi sifuna kubuka netinhlangothi tekwekuthi engabe leli vangeli lesilishumayela la COVID-19 liyafika kubo bonke yini bantfu, that is protection, gender and inclusion. Lokusho kwekuthi imibuto yethu lesibutayo yona engcondvweni kwekuthi engabe ku-response yethu sibakhumbulile yini bantfu naba lesibabita ngethi ma-marginalized groups, engabe bantfu labakhubatekile sibakhumbulile yini ku-response yethu. Nondumiso Dlamini longumunye walamavolontiya laceceshiwe esifundzeni sakaManzini uvumile ukuthi bantfu emimangweni banemibuto leminyenti ngalomjovo lekumele iphendvuleke ngendlela lefanele. Ngweni banalombuto wokuthi kwaqala thina sibhadala ngabe kwente njani, kani lucwaningo laka health kuye kucwaninge kuyabuka lokuthi kahle kahle leni kuqale ngalaba labadzala, kuqala ngalaba labadzala ngaloko ukuthi cishe sekusolaqalile umkhuhlane way back 17 March. Kuyabonakala ukuthi affecta kakhulu laba labadzala, abangasilahlekeli laba labadzala. Emavolontiya lasaceceshiwe aseMbabane nakaManzini, kanti lamanye esiteki enhlangano kanye nasesipiki asetawuceceshwa. Kubika Hlengwe Ndlovu Nambongwa Dube sikumathapha. Lucwaningo lolwentiwe libandla lelibuke tindzaba temalungelo eveni luveta kutsi sive lesinyenti asihambisani nemtsetfo lobuke kulwa nekuhlukubeteka ngekwelicansi kanye neludlame emakhaya, i-Sexual Offences and Domestic Violence Act. Lelibandla letfule imiphumela yalolucwaningo evikini leliphelile. Imphumela yelicwaningo lelentiwe libandla lelibuke emalungelo ebantfu kuleli veta kutsi sive lesinyenti asiwunambitsi kahle umtsetfo lobuke ludlame nekuhlukubetana emakhaya, i-SODV Act. Lo mbiko uchubeka utsi nalabo labawasekelako lo mtsetfo batsi sive asikawemukeli kahle. Lo mbiko uchuba ngekutsi loku kufakazelwa natinkhulumo lelibandla lelibuke emalungelo ebantfu kuleli lelibe nato nesive, kodvwa-ke lokungamukeleki kwalomtsetfo akukaba njengaloku bekugadzekile. Kubekiswe ngeke bashayeli labanyenti bemakhumbi labavete kwesekela lo mtsetfo noma bekugadzekele kutsi batawuphikisa. Umbiko uchubeka vete kutsi letimphendvulo tesive tikhomba kutsi sive asivumelani nalomtsetfo ngalokwehlukahlukene, njengaloku kunesive lesiwuphiphita ngalokusemkhatsini bese kuba khona lesiwuphiphita kakhulu. Lo mbiko ukhomba kutsi bantfu besifazane labanyenti babonakala bawusekela lo mtsetfo nakucatsaniswa nebantfu besilisa. Lokunye lokuvelako kulombiko kutsi sive lesehlukahlukene lesiveta imivo yaso ngalomtsetfo kubonakala kutsi kukhala kwaso ngawo kubangwa kakhulu kungafundziseki kahle, njengekuthi sicabanga kutsi lo mtsetfo awuhambisani nebuswati, kanti futsi awukawabukeli emalungelo abesilisa lokungenta kutsi besifazane bawusebentise kubalwisa, kanti futsi unekuvikela abantwana ekuthenini bacondziswe timilo. Lo mbiko ukhomba kutsi tishayamtsetfo lokufaka ekhatsi tindvuna tembuso, emalungu ephalamende kanye nalabanye nabo banemivo lehlukahlukene ngalomtsetfo, kanti labanye bavumelana nawo nje kuphela ngekutsi batishayamtsetfo. Kulombiko libandla lelibuke emalungelo ebantfu litsi njengaloku lelicwaningo litsintsa tingoni letinyenti kanti futsi unotsile, likhandza kufanele kutsi lusebalalise nelive lonke kute lutawusita sive. Lo mbiko utsi solo umtsetfo we-SODV Act wacala kusebenta ngeminyaka wanga-2018, live selizuze elikhulwini ekuqiniseni kwekuvikela kwesive sonke nasekucedzeni ludlame emakhaya. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Fortune Dlangamandla iseMbabane. Litiko lemisebenti lemkhulu nekutfutsa ngekubanjiswa ngiletinye tinhlangotsi letifaka ekhatsi inkampani yesincephetelo MVA Fund libambe umkhankaso wekwatisa sive nebashayeli betimotolo ngemgwaco lwakhiwako kusuka esibhedlela eGood Shepherd kubheka kuMaphungwane. Litiko litsi lo mkhankaso wekucela abashayeli betimotolo kutsi batihloniphe tonke timpawu temgwaco kute kutobabete tingoti. Ngekubanjiswa ngiletinye tinhlangothi letifaka ekhatsi inkampani yaka-MVA, litiko lemisebenti lemkhulu nekutfutsa libambe umkhankaso lapho kuhlala khona tincola letilayisha sive esiteki. Celimusa Tembe lobuke imigwaco esifundzeni saseLubonjeni utsi lena metamo yekutsi sive sati kutsi kunemgwaco lowakhiwako, ngako kumcoka kutsi sikhumbule ngalokubhekeke kutsi sikwente noma singakwendi nasisebentisa lomgwaco. Wekuzama kwehlisa tingoti lapho sisebenta khona, ngiko site la kakhulu kulaba labasishayelela timoto letitfutsa bantfu, ngoba nje umane ulandzele leliphawu. Siyati-ke sisi kutsi lokukhulu lokubanga tingoti kuba litubane la kwakhiwa khona. Makungekho litubane noma leliphawu lungekho lo lelutsi yehlisa litubane, mawulehlisile nje litubane, number 1. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseMathanjeni North Phila Buthelezi libonge kakhulu kuhulumende. Buthelezi uvetile kutsi sive naso sesitawukhona kusebentisa umgwaco uma linile litulu. njengoba belithi lingana kungahambeki. Seswela imilomo kubonga kuhulumende wengonyama ngalolu sito lolungaka lolufikile emathanjeni North. Yindzawo lebe seyihlupheke isikhathi lesidze kakhulu, sitelo esingaka solo sihambe luthulile. Umsebenzi ucalile sisi, kuyasetshenzwa, sive sithokotile. Noma kuqale kwaphazamisa imvula, kodwa ke lokuthi phakamisile inkampani yakanyathi cha itimisele impela, uyawubona lo mehluko. Uyabona nalokuthi lesigaba sekucala lebasendako batawusicedza masinyane. Lo mgwaco lowakhiwako kusukela esibhedlela eGood Shepherd ungemakhilomitha langetulu kwesitfupha 6.5 kilometers, kantsi ulinganiselwa emalini lenganga-27 million wemalangeni. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe ngivumkhosi Nzinisa yesiteki. Mukele lesikhathi sitawuthatha likhefu siye emakethe, ungayindzawo ngoba emva kwemakethe sitawubuya sichubeke nato tindzaba. While everything else is going up, we at Spar have found great prices that go down and down and down with our Spar Products Best for Less sale. Get 2 litre Spar carbonated soft drink. Buy any 3 for 27 emalangeni and 500 gram Spar margarine brick. Buy 2 for 30 emalangeni. The Spar Products Best for Less sale. Now on. Board of Directors, Management and Staff of Eswatini Television Authority would like to wish His Majesty King Mswati III a happy, prosperous 53rd birthday. Lunwele loludze wena waphakathi. Bayethe. Asiphinde sikwemukele mbukeli solo sizaphethe tindzaba tensimbi yesikhombisa kusihlwa la kweSwatini TV nawe sanza kuzivulela siyakwemukela. Asichubeke nato ke tindzaba. Mengameli wenhlangano yabothishela nhloko bakuleli iEswatini Principals Association Welcome Mhlanga sewukhutsathe bothishela nhloko bonke kuleswatini ukuthi babuthathele etulu ubuchwephesha losebukhona basachuba umsebenzi wabo nasekuthuthukiseni tikolwa nemfundo ngabo njengoba simo sekubhedvwa kwemkhuhlane iCovid-19 sesingasavumi kahle ukuthi bantu bahlangane nemathupha njengoba bekwenteka phambilini. Mhlanga ukusho lokho emhlanganweni wekhetha likomiti lelisha lelitawuhola lenhlangano lapho khona aphindze wakhethwa ukuthi abe ngumengameli walenhlangano. Lo mhlangano lomkhulu wekukhetha likomiti lelisha lenhlangano yabothishelanhloko iEswatini Principals Association bewubanjelwe kuMatsapha, kantsi bewungenelwe bothishelanhloko lababuya etigodzini totine telive. Kulo mhlangano lomkhulu welukhetfo, wengameli wayitolo walenhlangano lophindze wakhetfwa kabusha Welcome Umhlanga ugcizelele kutsi kumcoka kakhulu kutsi bothishelanhloko bakuhambele embili kusebentisa bucwephesha kanye netinkhundla tekuchumana basenda umsebenti wabo. Sikhutsata kona ukuthi bothisha labakhulu akube bantfu labakhombisa buholi, bakhombise etikolweni, njengoba nje sesingene kulokusebentisa buchwepheshe, kunabothishela labakufundzele loko labakwatiko. Asubayekela bahambe bodvwa, asibe khona sibone ukuthi kwentekani, siprovide buholi nabo labothishela babone ukuthi asikasalele emuva, laba labadiwe ngalobuchwepheshe nalaba nje labanye bothishela lesisebenza nabo abasibone lokuthi asisalele emuva, siyabuka ukuthi kwentekani, siyacondzisa ngoba vele umsebenzi wethu. Sithi-ke lokunye nathi nje siyinhlangano, lesimo se-COVID-19 sisibeke esimeni lesithi ngete sakhona kuhlangana njengayidolo, sekutawufuneka sihlangane ngetebuchwepheshe. Othisha labakhulu sithi vele abangene kuloko bakwejayele, bangasalele emuva. Sibekisile nje ukuthi labanye basede nabo WhatsApp, sithi kabacale lapho nje babone ukuthi kuyalunga le nto, kuyasebenza. Lamanye emalunga elikomiti lelisha lalenhlangano bophindile Makhanya lothatha ematomo kuPetros Horton njengelisekela lamengameli, Mduduzi Masilela kanti yena ukhetfwe ukuthi abe ngumabhalane lomkhulu, General Secretary, Armstrong Dlamini lobuke umkhicito walokubhaliwe, Thembu Mkwena longumabhalane lobuke tinhlelo kanye na Jerome Mkwena lobuke tetimali. Lelinye ilunga laleli komiti nguGugu Dlamini lokhetfwe ukuthi abe lisekela lamabhalane lomkhulu. Kubika Hlengwe Ndlovu Nambongwa Dube, Sigmathapha. Inkampani yahulumende lebuke ukuthi onke emaSwati ayafinyelela elisitweni lwetimali eveni lengephansi kwelitiko letemafa ihlangene nabosomabhizinisi besifundza elibonjeni kutowuva ukuthi yini labaye bayithenge bosomabhizinisi ngaphandle kwakuleli labayidzingako kubalimi nebafuyi. Lobuke tinhlelo kulenhlangano ye-CFI Phumzile Nhleko Mthethwa ukuvete lokhu ngesikhathi basemhlanganweni ehhotela eSteki. Inkampani yahulumende lebuke ukuthi onke emaSwati afinyelele elisitweni lwetimali eveni ithi kungumgomo wayo ukukhulisa ematfuba ekuthi bantfu basungule emabhizinisi. Le nkampani kuvete lokhu ngesikhathi ihlangene nabosomabhizinisi besifundza elibonjeni kutobukisana tindlela bosomabhizinisi labangasekelela ngato bafuyi nebalimi bakulesifundza. So le project ibuke ukuthi nakubasakhuthazwa labalimi ukuthi bakhulise tilimo tabo nekuthi balime ngendlela lefunwa imakethe, kukhona lamatfuba ekuthi le makethe ikhuliswe bantfu labathite, lekufaka ekhatsi titolo, lokufaka ekhatsi ema-restaurants. So labo banenzima lenkhulu lekudzinga ukuthi bayidlale kuleli hlelo. So lapha lamuhla-ke side sitohlalisana, sikhulumisane nabo kwati ukuthi bathenga kuphi, bathenga tilimo leti kanjani, batithenga mhlambe ngema-quantities la kanganani, kude ukuthi thina sitawuthatha-ke yonke le information siyibuyisele kubalimi. Lokhulumele bosomabhizinisi Sibusiso Fakudze uthi kungabanciphisela tindleko nabangakhona kutfola emakethe khona kulesifundza. Usually sithaka timoto ngale sikhwahlande, but lokhu basinethe amathuba siwathenge locally kutosisida ngalokuthi sitokuthola ama-cheaper price nalokuthi sitoba ne-continuous relationship nema-local farmers. Lokhu kuzotosida kakhulu kakhulu kubalekela tindleko tekulandza ngale te-transport nani nani, nekuthi nyalo sesitokhona kwathenga aniphawe emaswati akithi. Kani wesifundza elibonjeni Jane Mkhonta Simelane uyabonga kule nkampani kutothuthukisa sifundza saselibonjeni. Noma sisekeleni bakhiciti bethu ngekhathi eseveni lakithi laseSwatini, batoba nalomdlandla phela kokuthi nabakhicita bayathi sibafaka la ene batabathengela. Lomunye umgomo walenkampani kuthi bosomabhizinisi basekele imikhicito leyendiwe bosomabhizinisi labancane eveni kufeza liphupho lelive lekuthi imikhicito yelive ibe nguleyanele kude kunciphe live lelikuthenga ngaphandle kwakuleli. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe Ngithemba Shabangu, eSiteki. Live leMelika selimise kwesikhashana kusebentiswa kwemjovo ekuvikela umkhuhlane iCovid-19 welihlobo leJohnson Johnson kulandzela kutsi kubikwe ngemivuka ngemuva kwekusebentisa lo mjovo, lapho kunale kubikwe kutsi batfolakele banemahlwili engati lamatima ngemuva kwekutsi bajove ngalomjovo. Inhlangano lebuke kubhedvuka kwetifo eveni leMelika, i-United States Center for Disease Control, ikanye nelibandla lelibuke tekudla nemitsi, i-Food Drug Agency, sebemetele kumiswa kwemjovo wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19 wehlobo lwe-Johnson Johnson, kulandzela kutsi kutholakale lidlazana lebantfu lebatholakele kutsi banemahlwili engati lamatima ngemva kwekube bajove ngalomjovo. Basitfupha kwanyalo bantfu lesekubikwe kutsi bahlangabetene naletinkinga kulabatigisi letisikhombisa lebatfole ematfonsi emjovo weJohnson Johnson. Umjovo kaJohnson Johnson wakha ingcenye lencane yemijovo lesebentiswako eveni leMelika, ngakho-ke angeke kube nemonakalo longanani kuloku lesekutfolakele kutholwa kuleli bandla lelibuke tifo netekudla eveni leMelika. Bochwephesha batsi inkinga lenkhulu kutsi kungenteka abantu labaningi babe nekungabada kusebentisa wona lo mjovo wakaJohnson Johnson ngemuva kwale mbiko leseyitfolakele. Laba labasitfupha labahlangabetene naletinsayeya leti bomake labaneminyaka lesemkhatsini waleli-18 kuya kulengemashumi 48 ngemva kwemalanga lasitfupha kuya kulali-13 bajovile. Kubika kutsi munye ugcina shiya emhlabeni, kwasike lomunye walaliswa esibhedlela asesimeni lesibucayi. Libandla labocwephesha kubheka kutsi lihlangane kutophenya imbangela yalamahlwili engati bese-ke litsatsa sincumo sekutsi bayachubeka yini nekusebentisa lo mjovo wakaJohnson Johnson noma cha. Kusebenziswa kwalomjovo kumisiwe naseveni labomakhelwane eNingizimu Afrika kulandzela lembiko levelile ngawo. Ngakulokunye, mengameli welive leMelika Joe Biden utawuhocisa onkhe emasosha aseMelika eveni le-Afghanistan kungakahlangani iminyaka lengema-20 solo tidlamlilo tahlasela iMelika mhla ti-11 enyangeni yeNyoni ngemnyaka wa-2001. Kuletibuya eveni leNiger, kufele okungenani bantfwana benkulisa labangama-20 eveni leNiger ngalwesibili emlilweni lo bavimbetele endlini yekufundzela lebeyifulelwe ngetshani kulenyeke indzawo lesemakhaya kulelive leliseshonalanga nelivekati le-Afrika. Lena mibiko lememetelwe tisebenti tahulumende. Ngekusho kwelunga lenhlangano yabothishela eveni leNiger, lesikole sisendzaweni lapho kunebantfu labaningi kakhulu khona ePace, kantsi-ke besinebantfwana labalinganiselwa ema-800, kufaka ekhatsi bantfwana benkulisa. Kubikwa kutsi lo mlilo ucale madvute neligede lesikolwa, kantsi-ke ngaphandle kwendlela yekuphuma nasekunetimo letiphutfumako labaningi bavalelekile. Bantfwana baphoceleleke kutsi bacance libonza kutsi bakhone kubaleka, kantsi-ke labo labashile emhlabeni liningi labo bekubantfwana benkulisa. Umbiko uhlanganiswe nguLinkedin Gule, litfombe etfolakele ka-France 24 na VOA na DW. Mukeli, asibuke umbiko wetimali kulesikhathi samanje. Money, money. Money, money. Ilangeni lakithi nalicathaniswa netimali takulamanye emave lomuhla belime kanjena. Uma licathaniswa nelidola laseMelika belibita, noma ke lidola lilinye laseMelika belibita 14 emalangeni 45 cents, kanti impondo waseBrithani ubita 19 emalangeni 88 cents, kanti li-euro belibita 17 emalangeni 29 cents. Ilangeni lilinye lithenga ngemayini aseJapan lang 7.54. Kulokubiwa phansi, ligolide belibita $1745 na 6 cents sisindvo. Oyilonga kahluta bobita $63 20 cents umphongolo. Singena kuto ke tindzaba temidlalo mbukeli. Kulesikhathi sanyalo sitawubuka imiphumela yemidlalo we-M10 Premier League lebeyidlala lomuhla. Phathizwe Msibi usilungisele nangu umbiko. M10 Premier League lebeyichubeka leseyingeneke ku-Game 6 eKing Sobhuza the Second Stadium. Licembu le-Young Buffaloes lelisesicongweni se-M10 Premier League lishaye iMalandi Chiefs lehlete ekugcineni ngamagoli 2-1. I-Denver Sundowns yona yakhala phansi ku-Royal Leopards ngamagoli 2-0. Kanti-ke eThabangulu Stadium, iThabangulu Callies yona itishayela iMoneni Pirates letimfosolo tingafuni kulunga ngamagoli 2-1. Kwathi Mbabane Swallows lebeyidlala eKillarney Stadium yona yashaya iBlack Swallows ngamagoli 3-1. Emavuso iMiling Hotspurs yona ikhwele etehlela kuMhlume Peacemaker ngamagoli 4-0. Kanti emidlalweni lobobuka ngemehlo labovu iManzini Wanderers ishaye yabukana neMbabane Highlanders ngelicandza-ecandzeni, lapho iHighlanders icedzele umdlalo seyishoda ngemdlali munye kulandzela ukuthi Dumiso Ndaba athole likhadi lelibovu. Kuleyo lochubeka kwengalesine Tinyosi titotfolana neManzini Seabirds ePrince of Wales, kuthi-ke Mayaluka iThambothi itfolana neGreen Mamba emidlalweni edlala ngensimbi yesithathu entsambama. Lobikela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngiphathizwe Msibi, Analinda Dlamini kaManzini. Umqondisi wetempilo etiko letempilo Dr. Vusi Magagula uthi umdlalo we-teqball utawusita tisebenti tetempilo ukuthi tikhone kuphumuta ingcondvo kulomsebenzi lometima letiwentako kulesikhatsi se-COVID-19. Magagula beyakhuluma nakemukela ematafula ekudlala lomdlalo enhlanganweni ye-teqball eMbabane. Inhlangano yemidlalo we-teqball kuleli seyinikelele letiko letemphilo ngamatafula ekudlala lomdlalo. Kulomcimbi lomukeli lamatafula kubeke nguDr Vusi Magagula longumcondzisi wetemphilo. Enkulumeni yakhe Magagula uthi lo mdlalo utosita tisebenti temphilo titfole litfuba lekushukumisa umtimba. Besides nje lokuthi kutasita ngani isibethe lokuthi le aim yaloku ukuthi lema health workers letisebentako leti lapha ka wellness titfole lelithuba nalo lokuthi tishukumise umtimba kancane, tikhweshisa ingqondo kuloku lukhunyana betihlale tikwenta onke lamalanga. So kubalulekile lokho, exercise is very important and kufanele ukuthi kugcineke ngalokho. Mabhalane walenhlangano ye-teqball kuleli Nolwazi Ngwenyama uthi lena indlela yokutibongela kulo litiko letemphilo ngemsebenzi lomuhle lelwentako. Indlela yethu as i-federation yekubonga lo msebenzi loncomekako lowentiwa ngito tisebenti temphilo ekulweni ne-COVID so loyaqala. Indlela yethu nje yokuthi nange matafula dlalani nani nitivocavoce nikhiphe fit during the pandemic, nani nitinakekele the same way leninakekela thine silive. Lamatafula ekudlala lomdlalo lanikelelwe abemane kanti-ke lilinye libita tinkhulungwane letingama-30 emalangeni. Lenhlangano ye-teqball ithembisile ukuthi isatawubuya itofundzisa kabanti ngekuthi lo mdlalo udlalwa kanjani. Lobekela umsakato weSwatini TV temidlalo ngiphathizwe Msibi, Analinda Dlamini eMbabane. Ngato leto temidlalo mbukeli sesifike siphethweni setindzaba tetfu talomuhla. Sesitephetha nje ake siphindze sibuke tona ke tihloko lebethamba imbili lomuhla. Indvuna yelitiko letemphilo lizinkosi ithi emaSwati akabeke umoya phansi njengaloku luhlelo lwelive lokuthenga umjovo ekugomela umkhuhlane i-COVID-19 lusengakathikabeteki indzawo. Hulumende uyaticitsa tinkulumo letithi umele kukhangetwa umjovo wemkhuhlane i-COVID-19. Inhlangano yakaPhilani Maswati seyinikelelwe tingubo letinganiselwa etinkulungwaneni letingama-23 23,000. Sesivele siphethile talomuhla mngwane lomuhle, asibonge ukuthi usibolekeliso nendlebe. Sitakushiya nawo ke umbiko wesimo selitulu. Busuku bube buhle, usale kahle. Everywhere you go. MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go. MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go. MTN.